GPBI TV11. Disclaimer. The views and opinion expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the network owners, the company, and management. Furthermore, the views and opinions of the guests, program participants, phone-in text messages read by the host, or any utterances by the guests as reaction to comments or news made by some persons do not reflect nor express the official position or views of the station owners, the host, the show, the management, and the network. Due to the social nature of broadcasting station, videos may contain contents copyrighted by another entity or person. The station's owner claims no copyright to the said content. All videos from this station were not monetized. The broadcast of this station cannot be held accountable for the copyrighted content. The broadcasters of this station is a messenger and sharer of information and strives to verify but cannot warrant the accuracy and correctness or completeness of the information in this program. The public is forewarned from making unnecessary association or imputation to the network and its owners of such views and opinion that is purely and strictly independent, separate and distinct from that of the official position and opinion of the network, the station owners, and the management. Alas 5:45 del día. Hello, good morning. Kumusta po mga kaibigan, mga tagapakinig, tagapanood? ¿Qué tal ustedes todo este día? Muy buenos días. Siguro te extraño ustedes mga vecinos porque temprano también kami. Well, un poco exceptional ese día kay por causa mga vecinos ay también kami que termina un poco temprano luego para darle camino con el ika-6 juego del National Basketball Association NBA 6th Game. Bienvenido a Dateline Teleradyo Morning Edition. On a Monday morning, Fiesta Pilar Edition, fecha 12 kita mga vecinos del mes Octubre, año 2020. Saluda kami con todo con ustedes y te hacen invitación para abrir con el de ustedes mga televisión. Hace suena, pone con ese na Channel 11. So, siendo holiday kita ese día, non-working holiday. So, sabi kami muy bien, tali lang ustedes sa ustedes mga casa. Abrir con el TV, pone na Channel 11. And at the same time, live kami na 95.5 Magic FM. Pwede también encontrar con el programa na Sky Cable Channel 34 in the Mindanao Cable Channel 6. In the Facebook, bien claro y bien suena kami mga vecinos. Pantay lang ko sa GBBI TV 11 Official or Dateline Teleradyo. In the YouTube, bien claro y bien suena también el programa. Pantay lang ko sa GBBI TV 11. Rain or shine, Kameki, pasamal, pasabien, the home of the distinguished gentlemen. Later on, baka pwede ka natin manhunto mga vecinos, el dos mga distinguished gentlemen, el uno from Pasunanca y el otro from Upper Calarian. Sa Dios es compañero Philip Aboy, the Barrio Boy, junto también con el distinguished gentleman from Tumaga, Al Alhabshi. Good morning, Al. Good morning, Lip. Good morning, mga vecinos. Happy Fiesta to all. Sí. ¿Qué tal vosotros? Siempre diamo un rogamiento, hindi ka sita perde. Nunca. Todo el día, que olay meramente kita todo. Hindi lang este día. Mañana, next week, next month, next year, y hasta cuando ya. Y ustedes, simple servidor, Al Alhabshi, te invita con vosotros, manghunto ka namon this early. Por medio del de ustedes mga opinion, reaksyon, suwestyon, incluido yung mga reklamo na mga asunto que ay diskuti kami. Mga asunto que ta afekta na di atul vida, komunidad, ciudadriyon, y entero nasyon. Tali el mga numero flash na di ustedes mga screens. Kaya tara na. Mangkwento kita mga vecinos, let's talk, usap tayo. Akin na di ustedes paborito programa, el Dateline Teleradyo. Ahora pa lang, Al, quiero kita rin las gracias, no? Pecha 12 kita, pero pabor de Dios no hay gayot ko sa mga untoward incident. Ya ocurrí empezando Octubre 1 hasta este mga tiempo. Kay este día, mga vecinos, el fiesta de la Nuestra Señora la Virgen del Pilar, amo el highlight o centro del celebración. So este día, fiesta Pilar ya kita, y gracias a Dios, en buenamente, el todas las cosas, no? De la noche, el alcalde Ben Climaco llaman meeting entre con el jefe del Western Mindanao Command, el Teniente General Corleto Binluan Jr.
y el Director Regional del Policía, Police Brigadier General Jesus Cambay Jr. allí na City Hall para discutir mga pinal detalye del mga plano de seguridad, no? Que ay implementa mediante el celebración del Fiesta Pilar, que ay terminará este día, Octubre 12. Del sábado por la noche, el tres mga opisyales, sila mismo alian na kamina na Port Pilar area y ng mga surrounding areas para asigura que safe el público y el seguridad sostenido mediante el celebración. Nausabi kita muy bien del pecha 10 bakel, pecha 10 hasta pecha 11, lifted el curfew hours. So, el mga gente, especialmente aquellos mga can allowed, iya po di sila, salen na nila mga casa, masin que hora del noche, que hora del día, kay no man na curfew, pecha 10, pecha 11, iyan na sila dahil el respeto alina fortaleza del Pinar. Importante sa kung mga líderes diyan tamira mga gente, no? Kamina, kay, you know, tamang encourage sa mense, siyempre, akal mga chinimiedo, akal, ablakal, porque man kita chinimiedo, kamira gani, el jatong gani alkalde, el jatong mga general, kamina gani, importante siya, no? Just like what the mayor has been doing long time ago. Imbes na kami na si mayor, taanda na grandstand, taanda na posasyon na boulevard, taanda na otro pa, no? Manadaya okasyon na dali mira el alcalde, or rather, tang encourage el alcalde kung mga gente, relax, no hay tiene que miedo, because the government is on top of the situation. Masking ko sa klase de okasyon. Sí. Gusto ko tabla sila, doon mismo tabla, no cause for alarm. Por eso kanita rin di ka chumiles de gracias, kay kumukosa kita tabla, pecha 12 kita este día, although el celebración del Zamboanga Hermosa Festival este año, diferente man lang gani, kontra kumpara con el otro año, no? Pero at least, tali pa siyempre el mga amenazo de este mga mal elementos. In fact, na otro mga lugar, pwede gani sila man succeed, no? Kasi di ilang mga operasyon, puwera lang aquí na Ciudad de Zamboanga. Por eso mo sa tabla to, importante ko ng mga líderes igual kung Mayor Beng, kamina para mandamira ko ng mga gente, dali asiguramiento que everything is under control. She has been doing that long time ago, no? Kumutabla ka in many occasions, tamira kita. Recently, di ba, mira kita kami na el alcalde na Port Pilar, solo. Although, I'm sure tiene security, pero el importante la tamira el gente kay kami na el alcalde. De veras, well, anyway, ese el un cosa que dali kita, gracias también con el diaton na creador, kay ta protege ka con el Ciudad de Zamboanga. In the meantime, luego kali, el ikas-6 luego yun manada man gayot mga reklamo ta uwi kita del Sabado bakal FIB game di ila, no? El impresyon del mga gente niya, paproto dali ka daton ideya, kay sabi kita, el dito expertise ang gina basketball, no? Nga naman tabla tol, hecho el juego del pasaw Sabado, el FIB game del NBA. Wala ta observa kita, el impresyon del mga gente, no? Hindi ta kretse ni hecho yun na NBA. Depende na puwersa del kosasyo. Na puwersa del team. Mga tankuan kita, no? Kita kay, siyempre, si Abla Kiri ka tuman champion. Man-champion niya ka to, pero siguro akal tiyempo tamen, desidido tamen el hit, no? Gana akal tiyempo. Yato pa lang ga, para siya ni pagkita 6 game. Manatatawi kita, aquellos mga kien vride kayo dali mga opinion, asi naman ta Abla. Que para gana ya lang, klaro daw kayo, di ase perde. Para continue pa luego. Tradition siguro na po. Ang sinakatsi in any games, no? Tiyanagat talama sila, hecho daw, hecho. Masking ko sa juego. You tell me, todo klase de juego. Basta, para kung nakailan mga niya perde, hecho man si, luto man si. Perdido siguro na puesta. Ang sinasi, no? But, tamira lang kita. Igual lang tami, no, na Olympics. Many sports alya, many events, dul tamira kita, ay agana ya, especially boxing. Kay, manada man kilya bumbya, manada ya bumbya. Pero, what about el proseso del scoring ali? El yaman land, el job. Manada gani ya bumbya. Puro lang na aire. Puro lang kami aire. Simira kita mga
2,000 punches. Ito rapido ngayon. Quanto lang tayo niliyato pa niya. Pero siya mira el gente, pwede. Ichukel. Hindi ko tamira pa kilaya ito tabombya. Pero, quanto ba yan lan na mga punches yalargali? In other words, el scoring ta sucede na numero del golpe kaya tupa. Hindi ang na numero del golpe kaya yalarga. Hindi yan sina. Sina, no? Manada siya. El ojos ka din mga judges dumilo ngayon, no? Klaro kan sila si Kosal tatupa si Kosal na aire lang. Si. Igual lang tamin, specialmente ng mga martial arts, no? Mga taekwondo, mira kita, inay, bimboy na kayo patsa. Nayatu pa ba? Yatu pa ba na tatu pa gani, pero yatu pa ba na lugar que debe para mang score? Si. Kay na taekwondo tamin, siya si mga lugar tupa contigo tamarca ka el score. Okay. Hindi todo cuerpo tupa contigo scoring kel. Si. Tiene mga proseso pero si mira kita yogan na igual lang tamin sina NBA. Cosa hindi quiere decir abante ganaya. Kaya na NBA, yan nota kita, el punto del disgusto di aquellos mga kid na hindi conforme con sa sucede, napasahan daw del bola. Hindi na natirada, después no hay entra. Napasada del bola. Musta tauwi kita de la pero sa tablayo, si mong programa kita ahora, pregunta ka liyo kunote. Acerca de ese. Ang sinagat, manadagat coaches na ego. Siguro amo katabla kita, no? Puerte ka la tayahan del Sabado, ibig manada ka tal Kenya perde. Ay nakonsina ka tal luego mo sa tabla sila the game, the ball is round. It's anybody's game. Basta quien agarra con el bola, especialmente el NBA, magkamali lang un poco el contrario, natapon sa kabentaha el otro contrario. Okay? So, mga vecinos, este día no hay kita trabajo, holiday kita este día, por causa este holiday kita man-enjoy kita este día, this is through presidential proclamation. Okay, todo el año basta día de la Virgen del Pilar, cada año, non-working holiday. Eso menos el problema de traffic di aton este mga tiempo. Pero just the same, tali pa siyempre mga vecinos, el advokasya del gobierno, que si por ejemplo sale kita este día, anda kita bisita allí na Fortaleza del Pilar, observa siyempre con el mga regular protocol. Okay? Si por ejemplo tamira kita el capacidad allí adentro, justo ya, na-espera kita el turno di aton allí afuera. Pero mientras espera kita con el turno di aton, make sure que tasigi siyempre kita con el mga protocol. Kaya sino man si Al, si tamira sila doon, hindi man sila pwede entra kay lleno adentro, espera si sila afuera. Pila-pila si sila allí afuera. Okay? Pero just the same, manada pa siyempre tapigunta ka nato ng mga senior citizens kayo, especialmente aquellos mga deboto, y todo el año tasi sila como obligasyon nila, tapigunta si pwede sila bajo na palisiya, no pwede pa katasedes mga lolo y lola. No puede ustedes anda allí. Kaya ese para de aquellos ng mga edad 21 to 59. Pobre mantente mga senior di aton. Kaya tiene de esos de berasan deboto mga yot. Akal ba daw ya asya sila kumodol promesa di ila que cada año anda sila allí, especialmente igual con este ocasión ahora el celebración del fiesta na ahora otro situación di aton ahora so no puede kat ustedes hindi lang gani ustedes mga senior sino hasta aquellos mga menor de edad sisigi-sigi lang 20 año o 20 years old below hindi tamen aquellos pwede kami na, pero observa kita, on the contrary, yung manada kat siyempre mga ansina klase edad, este mga tiyempo, donde kita tapasya, no? Donde kita tanda, manada kat mga teenager, ali ng apuera, na mga barangay, no? Ta man happy sila. Alright, mga vecinos, no? Diferente el celebration hour del Fiesta Pilar compared con mga previous years because aquel mga paborito events or occasion or mga activities no hay una gani ki el regata manada triste na una si Mateo kaya pirmi si el champion
Hindi na. Ta-entra na regata. Na twist aura kay Nuay, pati mga gente, keri-keri mirakunakel. Actually, uno ya del mga gente keri-keri mirakunakel, di atong kompanyero, the distinguished gentleman from Pasunanca, Attorney Gian Paulo Enriquez. Yes, sir. Good morning. Buenos días, Al. Buenos días, Lip. Good morning. Buenos días, Ciudad de Zamboanga. Viva Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Happy Fiesta 98 Barangay de Ciudad. Sabi yung mga tali arriba, sa Lilicomo, ay, by Batsara. Anoche pase. De truck, de bus, de trabajo de bulay na Port Pilar. So, el diaton, pabor, strictamente observa el protocol. Remember, 500 lang at a time puede entra adentro na Fortaleza. 500 gente lang. So, silampas 500, gente mas manda entra, cerrado. Por eso, si mas bueno, se puede andar temprano and then antes madrugada or anoche ngayon, kay lifted el diatong curfew, mga alas 11, alas 12, mas bueno. Na pero si Arap, recura, mantake el chances de ustedes, anda ali na Fortaleza del Pilar. Kay hindi kita pwede entra at one time todo igual de antes. Na ara, 500 lang el pwede entra. Pati of course, debe kita observa strictamente el minimum health protocol, mga vecinos. Pero acorda kita, gentlemen, el quien lang pwede anda attorney, aquellos lang allowed by law. Que pwede. Of course. Hindi pwede mga senior citizen, hindi pwede mga menor de edad, manuhuntong ginagrupada. Again, 60 years old and up, hindi pwede. And then, below 21 or 20 years old and below, hindi tamang siyempre pwede anda. No? Siguro, hopefully, pwede kita encontrar vaccine the soonest possible time para pwede kita bira otra vez, no? But as of now, amo anay kita ICG. Well, manadagat ko, no? Manadagat abla ta reklama na pero sabi man tu el gobierno de ato hindi magkire abla ay mga senior esta na casa man discriminate kami or aquellos mga 20 years old and below ay esta ustedes na casa hindi man sa intention del gobierno mga vecinos, sino la intención del gobierno es para proteger con el greater majority del diato mga vivientes. Hindi intención del gobierno, whether nacional or local, para man-discriminate con el mga senior citizen y también con el mga 20 years old and below. Kay porque mga vecinos, kay asigun ko mga eksperto, el tagraba, no? Una vez more de kanila el virus, amo el mga jóvenes, pati el mga senior citizens. Por eso, ta-protege kanila el gobierno. Not just in the Philippines, hindi na Zamboanga, hindi na Pilipinas, entero mundo, mga vecinos. Kay, otra vez, asigun ko mga eksperto, kung el mga senior citizens, yung mga joven, si morde el virus, takita, kwanto porsyento kel? Mga 70% asigun ko ng World Health Organization tamo de dayon el virus takeda otro el sitwasyon de salud del senior citizen pati mga bata. Pati alto el risk daw del muerte. Si por ejemplo ese mga edad, especialmente senior citizen. Incluido el alit. Quiere decir, malo-malo el sitwasyon, alia, meaning, monte contigo el virus, taginda to, swerte-swerte lang kayo, ginda to na quarantine. Si medyo malas-malas siya, at ko sa tabla World Health Organization, ginda to na hospital. Kay malo-malo yung salud. Alia ta entra at tabla to muerte. Si medyo na hindi ta aguanta mas, kay asigun gani kung el kay hindi ka taguantal mga senior citizens, hindi ka pwede pelya el sistema na kwerpo del mga bata, alia taginda na talabaan. Tiene pura ka talabaan, tiene po otro. Onde? Ay, olvida yung lugar, Allí en el talabaan? Pura talabaan, tiene pa tayo naging na West Coast. Kay para de East Coast, aki na talabaan, entero. Si aki también para na West Coast, tiene también al. Na. Kompleto ka lang sa East and West.
First pati second district na siyudad sa Zamboanga. Hindi broma. Siguro yung busca on Quiere decir, makin mo rito. Ya prepara sa gobyerno lokal. Ya prepara sa gobyerno lokal. Fuera de Talabaan, siya na tayo na kina West Coast. Naara, si aquel no hay seguro di doon, dito distrito. Ara, kabarendedo. Ese hindi kita kilaya. Contigo, liba. Depende. Si por ejemplo, si onde le pone di su tumba, onde le pone. Kaya tiene de ese, ito prepara yaman. Diba? Final resting place. Alam na, alam yung mga naman fiesta greeting. Happy Fiesta, Pilar. Para mga abroad na mira ka na ito. Mucho ngayon, ha? Itambihan na kinasudad sa Zamboanga, Happy Fiesta, ha? Kung Ma'am Gina Ordonez, si Vilma Akiran, si Mujib, dato na amigo, Abubakar. Si Susan Fernandez, si Nonong Asuncion, si Clark Christ Ibanez. So, buenos dias con ustedes todo. Y Happy Fiesta, querido, Happy Fiesta Pilar con Archbishop Romulo de la Cruz. Y Auxiliary Bishop Moy Cuevas. Y todo el padre del Ciudad de Zamboanga. Todo el parroquia del Ciudad de Zamboanga. Happy Fiesta Pilar con ustedes todo. Alright, si quieren vosotros darle de ustedes opinión, otra vez, sentido ba? Are you happy? Kay Fiesta Pilar ahora? Ese en conexión con el cosa kita mga vecinos ta supri ahora, no? Ta enfrenta el problema de pandemic. Sí. Y siempre, el clase de celebración de aton. Kay, kung tablagan niyo, hindi man siya habla. Culpa del mayor, culpa di Congressman Jowo, si porque no hay kita mga actividades, sino culpa si del virus. Okay? Pero quiere kami huir de ustedes sentido triste ba vosotros? Or cosa ba? Comparando con el mga actividades or clase de celebración que tiene every year el Zamboanga cada vez taliga el Fiesta Pilar. Pero ahora, kung tablagan kita, no hay mga actividades. Manada de el mga candidatos is virtual. Si virtual todo. Sí, uno es gani que el tableo, aquí favorito de tu attorney, el regata. Pues favorito, dos din favorito. Sabi ko sa uno. Pati uno, el uno sardines. Wow, sardines. Hindi, el correct term, el uno regata, el uno delata. Puro Ano man kasi favorito? Todos sila artili Bolivar. Pero kagatalan na ese one time yung pwede man join na lial. Ese sardinas. Sardinas, Opo, dali ka lang crackers, kawar comment lang mucho. Sardinas. Dagat ka tiyempo, unti na sopil. Alya, pwede ka comment mga sardinas. Aba, bimanado ka talaga comment sardinas. Hindi, afuera na sardinas, ya dali sila 20 pesos, no hay. Crackers. Kay usually amoy gani, no? Manada ahora ta cover dali sardinas dali 20 pesos. No, chokel. Hindi kel Sardinas Festival. Sardinas bakal. Sardinas selfie kel talama. Kasi bakal lip. Wow, sardinas bakal. Wow, sardinas. Wow, sardinas. Bakal bonito uno de no hay más esto, makatriste, no? So ustedes, cosa man, imanada pa actualmente mga activities, como mga sports, como parte del parte del cosa siyo, del Fiesta Pilar. Sí. Uno ya ganin ki every Fiesta Pilar tamira kita el four-wheelers. Akal mga cosa kal talama sila kuan? Off-road. Na usually kanda Albert Castillo sa kasi every Fiesta Pilar. Unfortunately, no hay kita ahora. I don't know, si Chene ba? No hay, no? Tan chat kami kanda Prex Albert Casillo Gicaldia, no hay daw kayo? Aquel Grand Parade. El parade, ato na liga kita... Parade of Lights. Si, aquel bimonada, mga private companies. Parade of Float. Sí, float, todo el civic organization, todo el government offices, todo el private uno del mga bonito. Mga compañía. The last year, ¿te acuerdas usted? Sí. Bien manada que se te entra every year, ¿no? Todo se parade ali, todo el año except por this year, ¿no? Es el mga gente espera que tunese, kaya actualmente tasaligat na camino, no? Para mira kayo con el mga cosas siyo, ta participali. Sí. Na unfortunately, otra vez, no hay so how do you feel
mga bisino sa Bataliel Numero Plus, na de ustedes mga screens, pwede vosotros participa ka namon aquí. Ese bonito man selfie, kay lighted kasi. Sí. De noche se tase. De noche, na every year kasi todo el año kita tase except for this year na kita si pwede kay por kasa kaniyon the prohibition of mass gathering and of course strictamente ta observa kita el physical distancing. And above all, attorney, aquel procession, no? Sí, en el gran procession ay tiene siempre. Tiene, pero limited al hindi igual. Sí. El sabio de aquel día anuncia 50 lang nga gente que él va. More or less. Doon sila anuncia. Vale, también recibieron mga padre, mga Bishop Moy, poco ka mga clergy. Or oficiales. Sí. Propenso si Mayor Beng, kasi mga every year kasi si Mayor Beng ay sige. Usually, ang sino kita taas Blessed are you, O mga nice of Columbus, and blessed is the fruit of your womb. 50 lang nga yata, di ba? 50, mahina to. So, iskuya ka to el mga kinlang at LDB ay sige. So, tamira yun ay kasi este año. Pero chenese, luego man sa tarde schedule de ese. Ganit. Pero ongoing el mga misa di aton mga bisinos na Fortaleza, every hour ese. Pabor lang sa check your schedule. También, sabi ang kita, kumutable, repetiyo, 500. Ako na kayo, especially alak, yung mga tasali pakat arriba. Yung mga tasali arriba, usually tabakan sa sila. Pero sige na prosesyon, no? Si, no ay gatal. Si. No ay magkita sa mga aktibidades este año. Na, cuidado ha! Cuidado na mga palabra. Baka hablaya también si porque no hay regata, no hay sardinas. Sardinas, no hay proceso. Habla también ko sa klase de gobierno local kita Chile. So culpa también de mayor pati di congressman Jabo. Ese es mi favorito. El wow sardines ese de last year. Como habla niyo, si no hay kita wow sardines, no hay kita procesyon, no hay kita regata, no hay kita otro, kung cuidado na mga veneno kita uwi vosotros, baka habla también si kusa man si tapasa con el gobierno local, porque ansina el celebrasyon di aton, tamanda pare si tadali insinuasyon, kay culpa también de mayor, pati di congressman Joe. So cuidado, ha? Por eso kita tamanda entende aquí. Baka luego, uya kita, sa klase de celebrasyon kita tiene, este por allá, este por aquel. Nakuidaw ha, kay el mga palabra, tiene si veneno. Kasi, si Mira Ganito, talaga na si Mayor ng Presidential Table, Alegre Mira Regata, Alegre Mira Ganito, including mga sardinas. Si every year siya, security tali. So, hindi culpa di ka na Mayor, pati di ko ese ben importante si uno del mga highlights no? The only one in the entire Philippines kita tiene regata contest. Kilang sila syudad, no hay sila otro. No hay ka na sila otro, no? No hay, kilang sila otro. Kilang sardinas, no hay ka lang otro. Sardinas, no hay otro. Kilang sila otro. Pero manada tadali a sardinas. Siya na tadali, manada. Klase ganit, tiene ganit, tadali de crackers, tiene tadali with kwan pa, with arroz, tiene tadali with Maggi curry, tiene tadali de 20 peso pa. Para comprar cracker. Encina sí. Otra vez, again, this early, te informa kami con ustedes, baka uwi vosotros tiene también mga palabra lleno de veneno, kaya habla, usan mo kasi nadaara celebrasyon del Pesta Pilar, usa bata sucede, ang sino naman mga palabra usually, el klase de veneno, habla sa klase gobierno lokal kita tiene, bin umalin man gayot, porque ang sina, chikosa, tiene miedo na virus, hindi si culpa del mayor, hindi también si culpa di congressman Joe, pati del mga konsehales, los demás, no? Culpa se del coronavirus. Por eso ang mga national, tarogan kita murya era sa COVID, di ba? Parang kaway sa todo, ba? Pati el mga traveling merchants di ato, no ay. Kaya namin tormento mong gayot. Aquel mga, hindi kita pwede kumpra-kumpra, mga siembra, mga otras cosas de otro lugar. Aquel mga bolo, mga bolito. Mga tabindi sila mga jar, mga tela. No, kita este tiempo, mga vecinos. Ese pa, el Ramen Bugler. Sí. Ramen Larle. No hay kita este año kay por nasa gani del pandemya. Pati
Akal baka na barangay. Bandorial. Bandoreal. Oh, akal. Tamira do chene do buruho do kiki kalyal mga chene de daya per. The last year is din ang pasunan kaya asi. De aton mga merchant, traveling merchant. The last year is di manadalat sa mga kamisa barato, mga tela, kurtina, ko sa paligotro, mga siyembra, kumutan ba si Philip, el mga bolo, el mga bolito. Hindi sila pasunan ka, Torn. Pasunan kasi last year. Pasunan ka. How about akil amedyante del dos eskwela, talama sila da P Street. Hindi ba yan last year ayakel? Mga traveling merchant? Hindi, pasunan ka last year. First time ka, Nekel. Pasunan ka. Kay traditionally, ta kita kanila, prior to pasunan ka last year, ali na Artelim Boulevard. Yes, Petit Barracks pa. Na Petit Barracks pa, primero. Petit Barracks sa primero. Original. Ever since, original kita, by tradition na, después ang transfer na Boulevard, ilas din approve gani na pasunan ka. Otra vez, na porque man say, baka abla tamin sila ha, na aliganit na Plaza Pricing Arat, chiniganit mga vegetable, porque man sinuay. What makes it different? El diferencia mga bisinos, kay esos, hindi sa di aki. Sí, correct. Traveling merchant sa kanit talama. So, pwede kita manggambol, kay hindi sus di aki. O sa mga kita sabi, baka talibas sus coronavirus. Yun, es el diferente. Taman na lang yung intindi ha, para si Chinema Bosotos ko sa uwi, hindi Bosotos sali envenenaw. Amo man sila pinaka-importante kika natin. Aklara para hindi sali ang mga gente envenenaw. Kaya uso kat si Ara veneno. Donde ese. Mas malo ya pique la elección. Sina no? Oo, el veneno ay na. Ese tu tabla que alip, Bandoreal alip. Amo ese. Oo, de mga kada ikaw ng 28 sa barangay. Ka-entra ali na contest, no? Ay el mga muchas cosas ya tiene. Pati el Juan, el yearly también. ¿Te acuerdas de mi amigo abogado? El Miss Zamboanga, no hay también este año. Ay usually na parade, pasigi kasi el last ali el crown Miss Zamboanga. So, kita orang Miss Zamboanga 2020. Dari ni? Sigat yung last year? siguro. Tamira ito, nuhay gahaman. Hindi ba, I mean, el title, no ay. Tamira yun, nuhay gahaman. Lal, el... Yung may, akala we stand corrected siya Blachene, pero tamira ito, nuhay mang kita mira. Yearly mga bisinos, no? Sabi naman to, Zamboanga City, para kumigo. It's still the city of flowers, para kumigo. As always, no? Ese pa, ese na last year ese, si Alcalde Benga siya na check Akal siya na grill. Pasunan ka siyempre Hindi, tiyan siya talama sila, grill. Basta tiyan ikal palabra grill. Sí, todo lang mga kumida, no? Sabi ko, personalmente si Mayor Beng, tandala, personalmente na check ya. Ali hartakat mambusog si Emilio G. Siguro. Kasi siya ko kontratual, coverele, todo no. Chechere talama ko nila ng mesa. So mananda otra vez, mananda kayo at mga actividades que no hay ahora na celebración del Fiesta Pilar, no? Smoke Zamboanga. Smoke and grill. Smoke and grill yata. Smoke out Zamboanga. Anyway, como tablagan niyo, ese na absent si Aura, no hay na celebración del Fiesta Pilar. Otra vez, hindi por causa kay culpa di Mayor Ben, culpa di Congressman Joe, culpa del coronavirus. Okay? Kasi lang yung klaro. Kay tatsine ka chumiendo, baka este dia, uya también kita rachada, ay, kusa klase de celebrasyon kita chene, kusa taas el gobierno lokal, porque man si Ancina, este por aquel, este por allá. Ay. Smoke out grill local do something Ancina. Smoke out grill. Illegal bonito. Puede pa ili kome. Bonito, no? Barbecue. Mano-mano kome kun kanon, last year, naaraw na kita sa mga bisnis. Ese, convencido. Pero tiyan cosa kita diskutin na natin, hindi pa kita move on at ara. Cosa malip? Akal ba, tiyan kita on the Enterra na first district, na second district, akal ba tabla si Alci, sabi kita de donde kita, onde ka nato na ipune. Tara, na pa kita mo. Alright, mga bisino sa nilang vosotros. Tanya ba si Emil? Magpay pa. Okay, allí en vosotros mga vecinos, man la vida lang namin kami un ratito. Ay, mira pa de ustedes, favorito programa, el Dateline Teleradyo.
Alas 6:35 del día. Ita continuang ita mga bisinos con el programa Dateline Teleradyo Morning Edition. Gentlemen, pidihan ay permiso ha kay el entierro daw del depunto Maestro Agustin Tingo Alejandro na martes siya. Quiero decir mañana fecha 13 a la 1 el misa aquí lang na Capilla de Luyahan. El mensaje ya sale con el familia Alejandro, especialmente el sobrina si Atedeng Alejandro Molina. Okay, no man también mention aquí si on the entera, pero el misa ay hace a la 1 allí na Capilla de Luyahan. Paborya ng mga conocidos, familiares, amigos y amigas. Alright, mga bisinos, salihan kita puera para saber cosa pasa del weekends, mga bisinos, kay estudiatong compañero. Amos el dice obligación, dice con el entero pueblo para liga lunes. Ta puede vosotros saber cosa ya sucede. Emil Tuban, Commander T, Commander Ilong. Sí, good morning. Buenas con ustedes todos. Con ustedes tres Ali, Leopards, Al y también con Tony. Lleno ya, Emil. Lleno ya. Lleno ya. El tanque. Fiesta Pilar Pamanara. Amo man, no? Donde kita andara. Tanirel, invitación, dos y dónde la. Uy, con pregunta, uy, ustedes, ¿dónde doble anda ahora? No hay pa. Pananay, temprano mo kita, acabal jatong programa, so temprano tan jatong entrada, ara no jatong noticia. So del sábado, como de más temprano del sábado, hablé un rato lang, Mil. Ya pregunta ko, ¿dónde tú anda? Taki o text daw yan di congressman, pwede man daw anda yan na Alay Ayala. Pwede? Text di congressman Jawa para contigo. Pwede man. Okay, ito na turnover ceremony, no? Sige. Alin ang Police Station 11, pati el nuevo construido crime laboratory, alin ang Governor Lim. Donde ya queda visita de el mismo alcalde de la ciudad, Mayor Ben Climaco, y él encabeza con el turnover ceremony, donde gane pati el nuevo componido building de este gane Police Station 11, na lista ng Governor Lim. So, liga, no? El PNP Chief, Police General Camilo Pancratius Cascolan, el PNP Chief, mula benegad aquí na ciudad y mula, no? Ya queda oeste de Honor Alina, gane blessing, turnover ceremony de gane nuevo componido edificio del Police Station 11 y también tal cual si Sir Casimiro, Major General, si General Lico, ¿quién pa ba tali? Si Juan, Angie, Casimiro. Oo, yan na, ay andagan sila aquí, no? Kaya memorable para kung Sir Casimiro, memorable con él, Police Station 11, kaya por causa ya queda el city director también aquí en la ciudad, ¿no? Por eso, el cosa ya pasa allí, mga alas 6 del noche. Yan kabat Senate turnover ceremony y después yan Senator Blessing, el officiate con ese si Father Jeff Taib, tali también. Y también el ribbon cutting y blessing también del nuevo construido del crime laboratory. Quiero decir, el Jaton ciudad tiene sila building del dila crime lab Jaton, hindi na alya na camp batalla, sino aquí na Sambonga City Police Office ya. So es el nuevo crime lab ila. Pero na pa man na mga cosas sa mga silya, mesa, na pa, no? El building pa lang. So, el cosa pasado el sábado, allí na Police Station 11. Kaya talita ng presente dyan mga konsehal, no? Ya una liga ali, el konsehal Kim Elago,
y también Jimmy Villaflores, Consejal Pintin Pareja, el Vice Mayor, Basti, quien pa el otro, quien puede kita mira ali durante ese turnover ceremony. So, ya queda, kung no, ya kontrola sila el crowd ali para ay siyempre el mga bisita ali, el mga pulis lang, mga pulis lang del Police Station 11 y el mga oficiales, ese puro mga oficiales de dali adelante, junto con el Jaton alcalde, mampo sila para el picture. El Juan, PNP Chief, no? PNP Chief Cascola, no hay más se tarda aquí natin, siguro cuantos minutos lang, no hay que magaling se ofrece hablar con el imprenta con el media, darle su corto mensaje, después ya sale hasta enseguida, cae por caso bien busy su schedule, pero en la liga, el Jaton Chief PNP aquí, mga alas 10 kasi del aga, y después andale na on del SAP na perkalarian, y andale na Pro 9, y también aquí na gane turnover ceremony del gane nuevo componido edificio del Police Station 11 y también el Crime Laboratory. Sama sa cosa pasa ali na Jaton nuevo componido Crime Lab, Police Station 11 y nuevo building del Crime Laboratory. Okay, el otro report Jaton acerca del alcalde Mayor, Alina, Fort Pilar, ¿no? Del sábado siempre, el mayor, ya anda gane aserunciada Alina Fort Pilar para asegurar, ¿no? La seguridad del mga vivientes que andali, yan sila, no? Yan junto sila, pati los demás mga oficiales del police, soldado, que yan también el Westmincom Chief, el Lieutenant General Corleto Binluan Jr., y otro pa mga oficiales también del police, el Jaton City Director, quien tali, yan como tabla sila, el walkthrough, tan sila, no, tan aserunciada, alina area. So, yan sila corto meeting, alina compact del police, alina mismo fortaleza, yang kwento-kwento sila. Y, siyempre, mientras naman kwento-kwento, kanda, kanda mayor, pati junto con los oficiales, ¿no? Los demás ali, igual ka namon, come kami la foto, ali pati otro mga cosas para come. So, muste, kay Sene ali, kwantamen, mga service del, muste del mga soldado que tali, no? Cosas ya sekretar sila. So, amos del cosa pasa del sábado, talil mga, como ese mga K9 perro que tali, y también siempre el puesto, el mga soldado ali arriba del desegane. Okay, Mil. Mira si Mambeng, si Pakilaya, el puesto de mga soldados que tali arriba. So, vamos a la cosa pasada el sábado, alina Port Pilar. Okay, el otro report Jaton acerca de mga bentera de Candela, ya nakakanaton kay habla sila bien menos que de la entrada, no? Si mira ustedes del sábado bien falla kayo, bien cerca del fiesta, no hay mga gente, no? No hay mga gente que anda comprar ali kanila, so bien menos que de la entrada, que kadagan sila apektado por caso con pandemia, que no hay tanto también gente andali, pati limitado lang mga gente ay puede entrar ali na fortaleza, por eso el cosa pasa, pero ay habla sila, silangan sila pasensya, kaya mas ipakilaya, siya naman daw sila entrada,
de ila mga tienda será del March 20 ya abrir sila otra vez del August 10 ya y después sa mukel tasi sila pasensya kay menos que de la entrada de ila mga tiempo. So habla sila mambawag ilan sila sina otro año si biraya na normal ya tu sitwasyon siguro ay pwede tabi sila bende bonamente kung natin ilang mga cosas sila tapende alina Fort Pilar. So, mas dala ang kwento-kwento kita con el presidente mismo de la Vendors Association habla sila kay menos sa entrada del mga cosas sila tapende ali como sa mga kandela y otro pa mga cosas sila tapende ali. Okay, el otro report acerca de este bypass operation del Police Station 8 na yan conduci bypass operation ali na on del highway del Santa Maria del Sabado tarde donde gane puede arrestar con un persona que tan segunda vende droga prohibido. Mil, ito, Mil? ¿Qué? Mil, Sí, sí. ya sigura si el polis kay siya bugatsi? Baka din kasi na testing. Tawas eh. Di ba siya na crime laboratory? Con ese cosa kumpiska con ese persona para pwede So positive ka el polis kay kung ken sila el subject del bypass, siya bugatsi ha? Por eso ba? Por eso check Baka ginda si sose del testing. Harina. Baka keda si asukar. Amugane. Na por eso necesita chequear con él bonamente para puede saber si posa la calidad de ese legal droga prohibido. Mostré el bypass operation que conducí con una persona con quien ya puede arrestar durante el bypass operation. Sabi to Mil, Ara, kada vez en cuando tiene bypass amos el pregunta del mga gente. Cosa se asegurado después que le sucede kaya yung mga operator mga pulis di aton kung kay positibo si uwi kita mga palabra del mga opisyales concern na operation positibo at cocaine kill. Nakabar, bigla lang yakeda cocaine, yakeda sugar. Por eso, cada vez tiene bypass ang sinao, el pregunta del mga gente, cosa sería de shabu? Baka tiene sila miedo, kaya si mantes con ese, baka azúcar se, or baka quede si sal. Por eso ba. Na ese, no? Debe mangpangat ko na isa na. Pero ang mga police mail, cosa sila tabla? Real kasi, positive sila. Si mira-mira lang, positive. Kita si ay on the pero hindi naman nabla na os lang mira con el item. Sino, taminyo, before sila kundusi con el bypass operation, quiere decir positibo kay ese persona, tabende se real gatsabu. Positibo sila. Pangal sila. Nasa Dulce Piedra nila, katabi niya sa rin na Changi main public market di aton. Amo. Dulce Piedra ba? Si Dulce Piedra, kabar na po na brown papel, daw karta ako sa talama, daw suput. Alyakat kal tapon eh. Alyakat na ko na parmasay chino ta kumpra. Amo. Kense conduce operation min? Cosa PS? Police Station 8 na sinunog. Ito yung kabisa? Di ila jefe, si Captain Rosete. Mula yung kabisa ko na sa bypass operation. Basta importante kaya kundo sila surveillance, investigasyon, kay indeed, ese persona, involved kat na droga, indeed, ese cosa leta vende real kat si droga, makalil importante niya. Ang pugane, debe lang. Yo, personalmente, tiene que miedo, baka sale a resulta del testing, sale así. Hindi na asukar, kay, kanya, cosa si, las pagya el palabra azúcar.
Oh, nabakasalya tamin si. Ese pagayon. Kasi ko sa mga igol-igol itsura, asukar, sal, bitchin, Tawas. at bitchin, tawas o kwan pa, tabrilla-brilla pa. Na, sige. Okay. El otro report también ya, acerca bypass operation también. Tiene otro bypass operation. Está el Police Station 7 de Santa María también ya conducí bypass operation. Resulta del arresto de estos tres mga persona. Ya puede arrestar kanila. Alin lang ng costado de la estación del police. Alin na Santa María. Na makilya resulta arresto de estos kanda Rosualdo Santos, si Ranillo Magbanwa y también si Ruena Emperwa. Emperwa man. De todos sila de de Santa María na puede con estos arrestados durante también el bypass operation del Jaton mga personal del Police Station 7 de Santa María. So, es el no? PS7 también sé. El grande PS8. Ahora PS7. ¿Quién está en cabeza con el PS7? Kilaya? ¿Quién está en cabeza con el PS7? El Police Captain Elvin Cabaya Cruz. Ya siguro sila na surveillance. Kaya base na dila surveillance, kaya gente deberá Santa Bende, el cosa tabende deberá siya sabu. Man, no? Otra vez, siya na tayo miedo, baka mantese, kaya también azúcar or sal. Sí, por eso debe asegurar que esta cosa ya puede ser la confisca de veras ser droga prohibido. Pero amoy hace cuando se acaba se bypass operation, ay di ba makunin na crime laboratory kanila todo para pero chinita man rin Kimilo adale Seral, no hay cosa que manlingasa con ese mga bypass operation ya conduce el police de ato no kay siguro gatse kaya kung gatse siya bugayot no kay el mga envuelto li mga ordinaryo gente. Ordinaryo gente daw. Ordinaryo gente na. Pero hindi ordinaryo, baka asukar siya. Posiblemente baka. Okay, antayo na otro report del Sada de Noche, también kita, no? Sobrang naging alegría contigo. El entrada para ali na Port Pilar, tiene mga soldado y pulis ali, no? Tan ayudan estos, el pulis y también el soldado que hace el checkpoint, tiene checkpoint ali, no? Estrictamente está chequeado estos con el mga vehículo, no? Maskin motor man ali, cosa man, 4 rueda man quien pa tamanda abri el mga vehículo, tamira sila adentro para estrictamente kada ta chequea si ta pasali na si ta entra man ali na Port Pilar. So tamira kita con el mga motorsiklo tamanda kada ito april mga U-box sila. So amos el ansina taase el jaton mga otoridad para puede asegurar lang el mga vivientes quien taandali na Port Pilar que kwan sila safe sila, no? Ya pwede kita alcanza de noche que ansinal ko sa taas el jato mga soldado y pulis con el checkpoint nila antes de ese entra na mismo Port Pilar. So ansina el chequeada de ila, no? Hasta masing que hora del noche talipastos jato mga pulis y soldado ta conduci el checkpoint. Aliste na costa lang de un hotel allí, ¿no? Ese mil, para conmigo puede, kaya apíquese na un lugar que taguardia kayo del dato de autoridad. Sí. Na, pero si aquel cosa quiere un concejal na mas ordinario checkpoint manda abri, aquel ga, hindi ka pwede. Hindi ka pwede.
Narito, Mil. Mil. 60. Mil. Sì, Antes mire dito footage della inauguration del Police Station 11. sì. E mire con alcalde Beng, vicealcalde Agad, después concejal Pinpin Pareja, concejal Jimmy B, concejal Kim Elago. San Jimenez, talya. Con Kim Elago ba kayo San Sì, Jimenez? sì, sì. Oh, El chairman del Committee on Peace and Order, tali? why man? Nuay? Okay. Hindi tayo imbitaw porque yun, dali. Pero si Sige tali, no? Oo, Ano amo antes quiere preguntar, mira yo, tali si Mayor Beng, tali el vicealcalde, tali si concejal Pinpin Pareja, tali si concejal Jimmy B, tali si concejal Samba or si concejal Kim, kahit tambulin nila pelo. Hindi siguro si concejal Kim ba siya or si concejal Sang? Si Sang siya. Consel Kim. Si Concejal Kim. Ito, pensado si Sang. ¿Por qué no hay allí el chairman del Committee on Peace and Order? Oh, no tayo. Debe talile. Y si no hay el que no hay invita, ¿por qué no hay invita? No sé. Ahora, si invita no hay abuya, na otro también que el con. Otro asunto también. Muskel Kwan. Okay, Mil, tira! Okay. So, Muskel, continuita. Muskel, mga report Mucho pa. natin. Muskel, tingin mga report. Durante el runsyada, Jason del Ciudad. Aquel ka part siya mira to kung alcalde Beng, Senelus, aquel na Fortaleza, aquel Arriba. Sí. O Arriba, aquel na Port Pilar. El mga pantapon ng mga flores. Arriba, hindi ka lang City Hall. Hindi. Na Kwangkel, junto kal ala na pictures del Serunsyada. Kaya subiman, el jatong alcalde, ali Arriba. Kaya aquí na Facebook ko, también kita City Hall, siguro del 8 años pausa. Posible. Kaya el lighting del City Hall, sige, hindi man siya po Octubre ta Abril, di ba? Hindi. November 1, November December pa. 1? Oo. November, last week of November? Sí. Okay. Posible ka, no? Ese City Hall, pero no sabi ho, no? Pero ito bulcha to de noche, siyempre tanota to, Oo. Pero no iba kumigo llamada. Bota, ¿qué quiere decir como per llamada lang at Juan, ha? Alam mo. Hindi na habla mang cover anda, sino si no hay llamada, hindi taman. Hindi, kaya no kita sabi. Papaipya, batal sila mga per appointment niya, kaya di si somebody ka test. Hindi, no lang gadyo sabi tayo, kasi nagali, ansina okasyon na ni na City Hall. Sina, ha? Okay, sita sabi kita, tanda ka kita. Iba kasi ansina o na Fort Pilar, SL call sa kita Yung taas. pensaba, taman apply ako mo igual per llamada di Father Mars. Sila taman coverage. No, kaya tayo! Siguro ay tempo para mungkin para mangkrita ni. Sino po na kung para mang-greet? Happy Fiesta Pilar! Di aton mga bibiyentes, ha? Ang milo na tumagaal, alam na natabende mga vendors, kanda Doris Candido. Y después, kanda Joan Bartolome and family, alina Pasunang. Good morning. Buenos días, happy fiesta. Si Marvin Fernandez, y también alina Mampang de aton amiga, si Carmelita Bolo. Buenos días, happy fiesta. Ali también el silang family na Pasunangka. Good morning. Ay, happy fiesta. Barkada Dimino si Alvin. Good morning. Good morning. Good morning, buenos días. Si Oyong Enriquez, allí na po. Ay, Good morning, si- Yong. Buenos días. Si Marvin, rabia ko takel. Si porque keda azúcar el kuhan, el cocaine. Happy fiesta, Mil, alina Dinko's Barbecue. Happy fiesta. Tanda Meledesma, Pamela de la Cruz, Ryan Torres, si Darwin Aquino, si Ariel Nicolov, y todo pa, Kentamira, kanamon todo, este día. Happy fiesta con ustedes todo. Con todo mga doktor, happy viewing. Happy fiesta Dr. también. Kit, Tatad Calbit, and wife, Dr. Calbit, no? Pediatrician, good morning. Community Secretary si Ma'am Lilia, watching us also. Good morning. Dr. Walida Amil. Good morning, Doc.
si Doc Macrohon, Doc Norby Jalani. Buenas. Kaya pa, Dr. Paul Uy, watching us, no? Kanda Dr. Paber. Buenas. Kanda Dr. Barrera. Barrera, Oy. si. Name it. Si. Klase doktor. Takia todo. Si Kompleto. Doc Girly Rivera, pati si Pong, Alina Tetuan. Good morning, Doc. Buenos días, con ustedes todo. Si. Ali ka na ma-meet si ko, si Sir Franco, na Doctor's Hospital. Good morning. Doctor of Medicine and Doctor of Education and Philosophy. Aba, tamira ka na to. Mucho. Name it. Mucho. Habla to kay doktor. Honoris causa. Doctors. Basta happy fiesta Pilar con ustedes todo, ha? Este día, si puede, tiene tiempo, si hindi man puede visita na Fortaleza, we can always pray by ourselves, no? Kaya today is the big feast de la ciudad de Zamboanga. Mil, onde kitanda? Pero lang doon ka rin naman. ¿Dónde kita? Real say. Okay. O, tapos sa mga Report research, sila para contigo, sa aga para okay. na Dateline Teleradyo, Misuma reporting. Okay. Muchísimas gracias, Commander T. Commander Ilyong. Alright, mga bisinas, when we come back, pwede kita mangunto ko nila alcalde para disimensahe este Fiesta Pilar. Congressman Joe Jimenez. Aquí na de ustedes paboritong programa, el Dateline Teleradyo. Gentlemen. Game 6, mga bisinos, Miami Heat versus Los Angeles Lakers at 7:30. Live ese mga bisinos. No hay na otro. Aquí lang na may cosa. Como tama si Pilit na programa, makikita konekta. Si Jerry lang to TV, abre to dito TV, o nito TV 11. Amuya. Ali, Game 6, NBA Finals, live. Aquí na GBPI, TV 11. Mientras te espera kita con el lana del Diato en Ciudad para mensaje de suyo mga vecinos on the occasion of Fiesta Pilar este día. Well, as we celebrate our 25th anniversary, we'd like to assure, and as we engage for another 25 years mga vecinos, kay aproba el Kongreso con el franchise del GBPI TV11, this time, not just local, but national in scope mga vecinos. As we celebrate, we'd like to assure kung dato mga viewers that we anchors mga bisinos, I personally will continue to deliver quality mga bisinos discussion on matters that affect our lives, our city, and our nation. Makakaasa po kayo. Kami ki na Dateline Teleradyo, yours truly to be specific, will continue mga bisinos to articulate on matters kita pensayo that will mislead po ng mga gente. Makakaasa po kayo. Pwede po sotos esperanza ka namon ang sinaklase de servisyo as we serve you for another 25 years. Yo también to the best of my knowledge and abilities, I will always impart and share todo de mi habilidad when it comes to law para con el diaton mga bibientes. Como misión dial para hindi ustedes sali misled, para hindi ustedes sali espantao, trambulicao, hindi entende. Di mi intention mga bisinos ever since nakiyo. Dahil di mi legal opinion to the best of my abilities, especially na mga current events taapekta ka nato na kina syudad sa Zamboanga when it comes to rules of procedure. Como tablayo, I may not be the master of the local government code, but I know the local government code by heart. And it is my duty, mga bisinos, para ayuda kasi aclara y dale entendimiento con el dato mga bibientes si cosa kayot SLA. So, ay continua kami, dale con ustedes correct, right, and truthful information. If I were to borrow the words or de la mission, de la no, del national paper, mga bisinos, yo takalagadyo, we will always be instruments del balanced news and fearless views, mga bisinos. Y por parte también de ustedes, compañero que mga bisinos, you know, gentlemen, I've gone through a lot of radio stations, a lot of media outfits in my experience na media, no? El tecnología ahora bien otro, kayo. Ya prinsipya kita, el broadcast aquí na Ciudad de Zamboanga through Wirecast pa kita llama de antes, no?
and then eventually yate na mga AM radio, FM, aura television ya, no? Pero uno lang at yo el cosa ya aprender desde el tiempo hasta este mga tiempo mga vecinos que tamira ustedes kana muna television, itauwi na radio. Ese gane, amo para, si Chena magkita ko sa taas sa kalayan, akilagad verdad. Tabla pa sila ng lay attorney, only the truth, but nothing else but the truth. Tupaw. Okay? Taas kami sa mga bisinos aki, si porque kami tabla truth, kaya hindi kami tamang kwento, ki puro lang de mga hearsay, puro de mga lasang-lasang, usually always substantiated with facts. And por parte del management, Mr. and Mrs. Eddie and Lolita Chua, we'd like to thank you all from the bottom of our hearts. Ustedes, our dear televiewers, for giving your trust and confidence for 25 years aki na GBPI TV11. And we hope to work with you another 25 years. Thank you, magsukul dagang salamat sa inyong pagtitiwala sa GBPI TV11. Mga bisinos, Fiesta Pilar Aura, and as usual, uikita el mensaje para con ustedes todo del Dana del Teatro en Ciudad. El Alcalde Maria Isabel Ben Climaco Salazar. Mayor, happy fiesta, good morning. Ay, good morning, feliz fiesta con todo mga teatro, mga kompoblanos at Dateline Teleradyo. Feliz 25 years, your silver jubilee. Thank you and congratulations to the women and men of GBPI, to Sir Eddie and Ma'am Dolly, also Chua. Thank you very much for being a pioneering of digital broadcasting in the city of Zamboanga, which began 25 years ago, and also to Dunkin' Donuts, which opened the Guinness Book of World Records breaker, no, for the number of donuts sold in a day. With all of these twin accomplishments, we would like to congratulate you all, and we pray that the Lord God continue to bless you with Nuestra Señora La Virgen del Pilar y San Jose. Quiero también quitar, basta informa con el público, como siempre, Philip, Atty. Gian, Yes, ma'am. si Matt, and the entire team, sila todo kaya trabajar, no, para the aton compañía de la TV11, just as broadcasting firm, will be where it is today. There is another 25 years to kita list, but this is already the difference that we have in the first time that it was broadcasted. This time you have the franchise to go nationwide. So may you reach far and wide with the strong fervor and faith. What matters showing to you, el diamond repaso, cuando daan sa Camila, daytime antes, el diamond mga features with the team. This is the Malamawi story that we went to together with the GBPI team and mga original, mga the other reporters, kaya kita ng Malamawi at sa kanila outreach. This is still at the time que hindi pa tanto conocido el Malamawi, ya gintaya yung Dateline Teleradyo to feature it. That's TV11, ya sacrifice that the demand yan overtime anoche in your 25 years anniversary. And I'd like to thank everyone, kada Quizkel, kada Goyang, and kada the families there that have been supportive of us through the years. And we have never thought that this would also be where we are today. That's Mile MC, that's myself, and that was our interview. Nila totally sila Fernandez, talikada Rene, Sir Rene, no, Mayor Agan, el diaton mga guests at that time during the administration of Mayor Agan. And that was Dateline Teleradyo, sila Marvin Enriquez, that's Cyril Raquel. Este el diaton na original kita tower in all the station. And then first gen teleprompter na Zamboanga City was Dateline Teleradyo because we went digital. And we also, that's Yen Blanco, and the late Jonathan Ma, si Alfred Wong, the late also, si Raquel Jerky, and I think Julie Alibala was also part of the team at that time. And durante el rally, kaya tiyan sila, and you will be seeing somewhere in the video sila Jerky, el Angkor di Atun, Ante, China, donde tiene que la review ya dale también de India ka natin yan, del team or Malaysia. And Estel original di Atun na Consul, Alicena di Atun programming room, no?
LD ato news director, ta prepara news stories, tali sila ta asal mga story di aton. Como syempre, we'd like to thank Senior Felino Santos, kaya skribi LD aton mga news at that time, LD aton mga kada Albert Campay, tali sila, taas LD aton na dedication, LD aton mga staff, kaya prepara, ta saka sila story artist. Grande pagat asal tiempo, LD aton mga camera, no? Si Ma'am Kaling, LD aton na kita mga guests. And then, tali si Ronnie Liedo, elitan lead durante kal mga rallies. That's Ronnie Liedo. He was not part of TV11 yet. He was part of the kita civil society, donde tan pelya sila en kontra ko nila syudad iproteka natin. That's Jenny. She's already now in the States. I think two of our reporters are already abroad. And then the original, kita cameraman, di Amon Cirino Santos, also abroad, an OFW. Cirino Fernando pala. And then si Nora. We also have Rose Canindot Fernandez, who is now in the museum. So, si Miratur LD aton mga credits tali ken el mga producers, el manager di aton, si Sir Lino Santos, LD aton sila Jeng Rebollos, the late Jeng Rebollos, tali tamin si Alvin Tarosa, kaya ayuda ka naton, Edward Borgonia, tali si Ramil Soto, he's now with the DA, si Ricky Abellon, tali syempre, el support di aton media at the time. Mga diferente, mga kientan provide ka natin assistance ali. So, Golden Broadcast Professionals Incorporated, executive producer, we were still under ABC TV, ABC 11. So that was 1997. This was our arrival at Taganak, Turtle Island, sa Kitali with Mayor Mibaral Tang. I was still a reporter with Jonathan Ma, and we did the coverage of the Turtle Islands, courtesy of the Philippine Navy, and STL Piato na feature on the turtles that we had in Taganak, Turtle Island. So all of these are part of the history of people's events and places of Dateline Zamboanga. And thank you also to Garnet, kaya po this naman preserve kada Silvi. We will have, I think, more of these features today to show you how the Lord has blessed the company to where we are and where God is destined to be. So happy anniversary to Dateline Teleradyo. We were able, and that's the Fiesta Pilar, kaya pwede kita tamin man feature. Very meaningful because LD atin have street dances in front of City Hall Paste. And today we will be celebrating another milestone. 60 years ago, Yatinal coronation na the ating Fiesta Pilar, and we will be doing that in the masses today. That was at the Fort Pilar Museum, donde kita LD aton ang kita recording of our special feature, and we will be doing so again this day with our devotion and fervor to Nuestra Señora La Virgen del Pilar. So, thank you very much, Dateline Teleradyo. And we have double stress, by the way, no? We are really fighting this pandemic. That's why, since the arrival of the Chief of the PNP, General Cascolan, we had kita another meeting last night, alina di ating City Hall, with no less than the Western Mindanao Commander, General Talita Mirakita Binluan and General Campay, because we have to address the heightened threat of Zamboanga. I have been telling Commander Tay that siya nagana gayon real threat of a vehicle bomb, a vehicle loaded with bombs to be shipped to Zamboanga and exploded in Zamboanga City. And through the weeks, LDADO na military and security forces was able to already apprehend the suspected bombers in Sulu, and we also have ASG operatives on the ground. But apparently, sila tan kwento mga kwantos mga grupo aki na syudad de Zamboanga, of which our police and military sector are really trailing.
During the weekend, we did a dry run of the security preparations that is on top of the Fourth Pillar Shrine Museum. Yes, sige si Vice Mayor Meng, Councilor Pareha, Councilor Villaflores with us also to check on preparations with General Linduan and Task Force Commander and the PNP. Earlier this morning, yakin namin kanasun report acerca de la mga protocols na Fourth Pillar. We are monitoring the situation, and the city government has also prepared our food packs for our people. So we ask everyone's cooperation for the Hermosa Festival and this ayer yakin kita recorrida no en buenamente gayot de la diato na ofrendas de las flores from Dali to Talisayan, and very touching because mucho de al mga devoto que hindi pwede andar na Fortaleza i-ofrecer nila rezo durante la Blaquita motorcade anoche, and LDA na continued security preparations sa details kita hasta LDA na solemn procession this time under the pandemic, which will only include 50 people. And the total capacity of the seating capacity will be 500, 312 inside and 188 outside following COVID protocols. And with the permission of Dateline, allow me also to already underscore a very important message that I would like to send the public, that the city government of Zamboanga is pursuing our comprehensive annual budget for 2021 in the amount of 4.38 billion. This is a unique configuration of our fiscal plan. Why is it unique? Because those previously identified for fiscal projects of Zamboanga have been identified to the needs and the new challenges brought about by the COVID pandemic. So this 4.38 billion will be presented to the Sanggunian for the first reading, just like President Duterte's appeal to the members of both houses of representatives in Congress and the Senate to approve the budget. We need this budget because this is the budget that will respond to the COVID needs in the services of the people. 2.4 billion, which is 56% of the entire budget, will go to the social services sector. And since our society's people need social protection programs, this will also benefit ang mga PWD and vulnerable sector, incluido el 26 million appropriation para mga birthday benefits del senior citizens and 1 million para mga 80 years old, 90 years old, and 100 years old. 5 million yan deha kita po ni kita fondia el PWDs ordinances di Attorney Sang Jimenez at the Sangguniang Paglungsod. And the other special programs will be 187 million dedicated para na di aton Largo Vida program, which is expanded to include not only the distribution of medicines para di aton mga lolo, ilola, and senior citizens, hasta vitamins and supplements to senior citizens and other vulnerable members of the community. Yapon kita 65 million Ayuda La Vida program intended to provide community livelihood programs for various sectors, including el diaton desire para man-legalize kita el night market. Doon el diaton mga bentero pwede bende hasta ukay-ukaya and mga stall holders. And then 50 million pesos po ni kita Cuida Vida program. This is a soup kitchen program because we need to feed our people. Based on the studies, 46 to 56% of Filipinos went hungry, specifically in Visayas and Mindanao, and we have to provide for feeding programs for our people. Then we have 50 million for what we call a Salva Vida program intended to provide food packs and family hygiene kits to low-income families and in disadvantaged rural and urban communities. 15 million for outreach services for all the 98 barangays. 100 million for socialized housing. Es el pedimiento di Councilor Kim Elago and mga members of the Sangguniang Paglungsod, because we were already able to purchase the lot in District 1,
We will also purchase a lot in District 2 para socialized housing with urban poor. For the health sector, we provided the needed funding for the capacity management of our health personnel and health facilities. 112 million po ni kita se para na contact tracing. Although yadalya ka natin LTILG, omenta kita se, really funded by the city. Then 14.7 is the national aid to all barangays. Kaya this year, all the 98 barangays will have an additional aid for COVID-related activities of the barangay health emergency response teams. LDE la fuel allocation, LDE la mga communications allocation, kaya yan kita mga barangay information officers también yan declare. So importante sa total 98 barangays will benefit from the funding of the government with 358 million para drugs and medicines, and incluido yung 200 million pesos for the procurement of COVID-19 vaccines. Sabi kita, yan yung mga trial testing tasali, and we have allocated an amount so that protected ang mga vivientes si atun once the clinical trial is already done, we have money to purchase them. Without the approval of this funding, we will not have any expenditures that are COVID-related because if the Sangguniang Panglungsod will not approve the budget, we will not have budget to respond to the needs of our pandemic because it is not included in the previous budget if sige-sige kita no con la posibilidad of the non-approval by the Sanggunian. 42 million, yan kita Medicare para sa masa, mira kita, the aton current membership is 8,900 for Sambuagueños. We will expand this to provide 11,823 more beneficiaries for our people. And 100 million for the construction del mga hospital and health centers. 110 million for the construction of multipurpose building. 11 million for the construction of emergency quarantine facilities. And we're appealing to barangays of Culianan and Cabaluay to allow the putting up of isolation facilities funded by the DPWH. In order to support our fellow public servants, we continue to provide appropriations in the monthly allowance of 7,812 public school heads and teachers. So, tiyan na sila monthly allowance that will come from our annual budget. And we will benefit 7,812 di aton mga maestro y maestra. Out of this, 1,878 police, fire, and jail personnel will also be benefiting from this budget, and el honoraria of 460 barangay health workers, 90 barangay nutrition scholars, 350 daycare workers, and the 980 barangay tanods honoraria will be increased from 2,000 to 3,000 per month. So we need the budget to be approved because this is going to benefit our frontliners on the ground kaya supervisa con el mga necesidades del salud y también con el mga lockdown por causa del COVID ita vigila acerca de seguridad, and 12 million funding utility subsidy for 6,000 registered micro, small, and medium enterprises. Ay ayuda kita ko ng di aton mga negosyante. 50 million for Siembra Vida program intended to provide training and livelihood for projects in the agri-fishery sector, and 906 million as the city's investment in infrastructure and development to benefit all the 98 barangays. I have really said that despite of the challenges the COVID-19, I want that all the 98 barangays will benefit, maski in the amount of 4 million for as long as tiene sila pondo para pwede kita usa idale kanila. And this is really evident in our plans and programs, and beneficiaries of the budget are not limited to the privileged few. As the atong budget is for all compoblanos del ciudad de Zamboanga, and as mother of the city, I am always driven
by my maternal instinct to protect and nurture our citizens of Zamboanga from economic turmoil and its effects of the pandemic. The budget encompasses all our social and health-related needs during this crisis. It aims to heal the sick and feed the hungry, and we have to listen to the needs of our people. On behalf of the 98 barangays, more than 900,000 Christian, Muslim, and Lumad Zamboangueños of Zamboanga, I appeal to the Sangguniang Panglungsod, just as President Duterte is appealing to the both Chamber of Houses for the approval of the 2021 annual budget amounting to 4.38 billion pesos, because the heart and the soul of the 2021 budget will be our COVID fight and our response. Without this annual budget and approval, we will be left with zero budget to respond to the growing expenditures that we have. In fact, as of 1 o'clock past last night, I had to call Dr. Apolinario to add the isolation facilities kay tiene mga COVID positive patients kenway pa kita pwede liba na isolation facilities. So I'm asking L98 barangays to also support this isolation facilities that we are setting up, because this is the partnership of the national government. I have asked Secretary Galvez how the city of Zamboanga is doing, because siyempre subi el diaton mga kaso, and yan dedika gayot el diaton gobyerno lokal, el opisina ni Dr. Apolinario, Dr. Dulce Miravite, yung mga diferente ahensya del gobyerno lokal para responde, cuida ko ng diaton mga bibientes, kay uniko lang el syudad de Zamboanga atende na dos region, tali el Zamboanga Peninsula, takitamen el Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, y uniko lang taming kitaki, donde tiene kita el tertiary hospital. So we are a treatment center and a transit area, but we are also having the threats of terrorism. So triple T, el di aton challenges, kina syudad de Zamboanga, and terrorismo of bombing, kidnapping, and COVID. And we appeal to everyone. We are exhausting our efforts. Tapalta kita dormida lang para atende con el mga pibientes. Whether you are in the border, whether you need isolation, you need quarantine, you need testing, you need food. We will also feed our security sector as our humble gratitude to them. And we're asking everyone's support. To end, last week, there are two companies that invested in the city. Amoyakil El Minute Burger, 4 branches yan din eh. Yan medyo ko ng uno, investor, she's a young Muslim medical student. And then LMG Motors, Akistea Abrisila, it is a British label. So they are manufactured in China, yan investment El Yap family. We're very thankful because they are employing people, giving livelihood. And come November, as the end of this month, we expect a big change to open up in the city of Zamboanga in the light of pandemic. So we are responding to the needs of our people, of the health and security of our people, but we're also opening and continue opening Zamboanga city to investment. We expect a surge and increase in the number of cases of COVID because of the 300 plus to 600 backlog of tests that we need to check on, and we will have to prepare isolation facilities. So ketalya kita ana na di aton pandemic challenge, di aton more or less 500 people are positive. We need more isolations because I tend to see an increase. Siguro projection ni aton by 200 to 300 or more. And then we also have to put isolation para kanila. And then, eliyaton mga entrada del mga LSI eventually, kay may man LSI after 6 months siguro, attorney yan. Hindi kita kanila pwede considera LSI, no? Kay regular yaman el mga biyahe del aeroplano. Si quiero se responde na Zamboanga, you will have to undergo your own paid quarantine and your own testing, because the city government will now manage the treatment and the testing and tracing of our people. So happy anniversary, Dateline, Philip,
Ann, Jan, and all Yes, our ma'am. televiewers and radio listeners. Please stand by for the different activities this afternoon at Yadon La Virgen del Pilar, Fortaleza, and stand by for the hard work and dedication of Matt and the team LDE special coverage for the 25 years of Dateline. God Happy bless Fiesta, us Mayor. all. Happy Fiesta, Mayor Sang and family. Thank you, ma'am. Thank you. Mayor? Thank you. Okay, talya. Of course, happy fiesta con el first gentleman del ciudad de Sí, Zamboanga. happy also, fiesta también. no? Retired Army Major General Triponio Salazar. Happy fiesta, sir. Okay. Baka pwede pa kita mat, kung nagyaton na Kongresista del Masa, Kente General. Game niya. Akin, Game. Sige, mañana kita sakal mensahe del diatong Kongresista del Masa, Congressman Joe Jimenez. Mga bisinos na naman kami ora. Sí. Pasensya vosotros. Kaya pa man kami mga junto con vosotros. Pero no hay más ora, attorney. Yes, tarindi kita las gracias. Happy Fiesta Pilar con ustedes todo, 98 Barangay. Viva Nuestra Señora La Virgen del Pilar. God bless everyone. Keep safe. God bless. este también si Philip Amoy, muchísimas gracias. Mañana, Diyos quiera, bira kita na regular schedule. So, sa tiempo, happy fiesta to all. Happy holiday. Bye-bye. Happy Fiesta daw to all. Greetings from the family of Cacao Barangay Kapitan James Shason and the entire family of Albert Castillo. Happy Fiesta to all of you, our dear televiewers. Dila greetings. Mga vecinos de ustedes, simple servidor Al Alhamsi, Tarindi, muchísimas gracias por parte del entero crew and staff of GBPI TV11 and the management, Mr. and Mrs. Eddie and Lolita Chua. Magsukul, dagang salamat, maraming salamat. Gracias desde amon corazon for watching Dateline Teleradyo. Hasta luego.